640 on your radio. Adtuyen Tidamdamag 540 Evening Edition. Pakanggan kadagiti kaudyan adamdamag iti lokalidad, nasyonal kan Balasio Taaw. Isagsagot kada kayo ti Mountain Province Broadcasting Corporation, DZWT 540 Radyo Totoo. Damdamag 540 Evening Edition. Ket ita adtuyen ti Angkor Woman yo. Naimbag nga rabi kada tayo amin. Adto yung Tidamdamag 540 Evening Edition. Iti headlines iti damag lokal na tib-tib ka na ing-ingat apan naka-implementar dagiti programa kontra COVID-19 nakidaw kadagiti barangay officials ti Baguio City. Panang dutok dagiti amin a private kan public schools iti health focal person na isingasing. Kan Regional 1 Hospital Command Center maimuntar ditoy Region Cordillera. Damag national posibilidad ang manuyunan pay ti kapasidad iti uneg iti jeep ad adalan ti DOTR ken tagikwa ti gobyerno saan ang may lako tapno makaurda iti pundo kontra COVID-19. Damag OFW returning Filipinos manipod pagilyan a basit iti kaso da iti COVID-19 saan na may pasidong iti COVID-19 testing. Damag international airstrikes ti US kontra Taliban na idipensar. Makadwa tayo iti Master Control ni Partner Mark Molag. Kanti pagayam nyo Jennifer Balaswit Kusisi, dapawan tayo yung detalye dagiti damdamag. MPBC DCWT Local News, Local News. Kinid daw ni Mayor Benjamin Magalong kadagiti barangay kapitan iti syudad ti Baguio nga agsagana da para iti kanayunan nga dang nga isayangkat dagitoy kontra iti coronavirus disease. Sigon kani Magalong makaawat ti syudad iti pundo para iti bakuna iti umayatawan 2021 kas may basar iti World Health Organization Vaccine Allocation Plan para kadagiti second and third world countries. Kinunana aga po iti daytoy ket kasapulan apapigsaan pay dagiti barangay officials ti programa dagitoy tapno ad-adapay a malabanan da ti COVID-19. Innayo na akas may basari ti kaudyan na listaan ti syudad kaadwan kadagiti agpus positibo ket manipod kadagiti babalay. Imputeng na aga po iti daytoy ket target ti syudad dagiti households ken kasapulan a maipakat kadakwada at panang surot da iti minimum health standards iti uneg iti balay dagitoy. Ginuyugoy dagiti opisyales ti syudad ti Baguio dagiti amin a private ken public schools, colleges, training centers ken dumapay a learning institutions amang dutok da iti health focal personnel. Batang ti focal personnel amang bukal iti health programs ken ipasigurado da a masurot dagiti amin a health standards ken protocols na ilanad iti resolution number 544 series of 2020 arumbeng a nakapukos dagiti educational institutions iti panangkasalwa dagiti agad-adal estudyante ken amin nga school personnel. Nayunay-unay met nga amin na programa ket kasapulan ipadanon da iti City Health Services Office tapno may pasigurado no masurot dagiti health protocols. Maalalukoy met dagiti naganna kuno guardians nga itulok da dagiti anak da may pasidong iti bakuna para iti measles, rubella, oral polio vaccine inton October 26. Daytoy tinwaragawag ni City Health Services Office Head Dr. Rowena Galpo. Sigun kenkwa na ti aktibidad ket mangrugi iti dua alawas nga intensive vaccination mapping up operations iti may katlo alawas bayat nga iti maudi alawas ket para iti rapid assessment. Kinunana nga agarup 29,987 nga ubing nga agtawan iti siyam aging 50 ket siyam abulan ti target dangay paayan iti bakuna bayat 35,327 newly born aging gaagtawan iti 50 ket siyam abulan ti kasapulan a ma-inject iti OPV.
Inayon na ang makitinulong kuma dagiti umili iti naso programa tapno maliklikan ti measles outbreak iti umay atawan 2021. Kabayatan na insubmitir ti sangguniang panalawigan ti Mountain Province iti Resolution number 2020-401 wenno iti a resolution declaring marijuana cultivators and pushers as persona non grata in Mountain Province kas panong suportada iti national a gobyerno. Sigon kani Vice Governor Francis Tauli, panggap ti resolution nga pasigurado ti kinatalged dagiti umili. Kinunanaan ilanad iti resolution nga agpakaalarma ti panakakemeg dagiti traffickers isut gapuna akasapulan nga ideklarada a persona non grata dagiti adda pakinigan na iti illegal a droga. Inlawlawag na daytoy ket panagsuportada metlaang iti inpasa ti Provincial Anti-Drug Abuse Council a resolution kontra iti illegal a droga. May palagip ang nadeklara kas drug-cleared province ti Mountain Province AD 2017. Mangimuntar ti Center for Health and Development Cordillera iti Regional 1 Hospital Command Center wenno OHCC tapno mapapintas ti COVID-19 control prevention ken case management iti rehiyon. Ti Regional OHCC ket naa daw manipod iti National OHCC setup babaan iti DOH ken MMDA complex nga daan panggep ang mapapintas wenno ma-develop dagiti pagalagadan ang masurot para iti panakayakar dagiti COVID-19 patients kadagiti health facilities. Koordinasyon da iti medical transport, pre-hospital services ken da dumapay. Nailawlawag nga iti presensya iti OHCC ket may panamnama ti medical care services kadagiti pagagasan ken da dumapaya pasilidad. Sigon ken ni DOH Health Emergency Management Bureau Health Policy Systems ken Research Fellow Melanie John Pukay at ti target date tapno agbalin nga operational ti Regional OHCC ket inton October 23. Kinunana at ti Cordillera OHCC ket adaan koordinasyon iti DOH Central ken da dumapay a Regional OHCC. Dapawan tayong pakabuklan a damag lokal. Nangipaluspo si Department of Agriculture Cordillera iti 377.7 million pesos kas assistance kadagiti mannalon. Ti may paay nga assistance ket babaan iti loans, grants ken farm inputs. Sigon kaniya Dr. Cameron Odsi, Regional Director ken detoy DAR, CAR, na ipaluspos iti 224.4 million pesos para iti loan kadagiti flower ken vegetable farmers, agraman fisherfolk iti sidong iti expanded survival and recovery aid. Kabayatan na 80.8 million pesos ti malatang iti sidong iti Rice Farmers Financial Assistance Program ken 72.5 million pesos iti sidong ti Rice Resiliency Project. Inlawlawag na ati loan ket mabayadan iti lasod ti 10 tawen nga awanan iti interes. Inayon na agaputa soft loan iti Jayada 6.16 pesos tunggal alda wenno 205 pesos tunggal bulan iti bayadan dagitoy. MPBC DCWT National News. Adalan ti Department of Transportation iti posibilidad a manayunan ti passenger capacity kadagiti public utility vehicles iti sumaruno alawas. Daytoy ti kinuna ni DOTR Assistant Secretary Goddess Hope Libiran kalpasan a napagbalin at 30% iti passenger capacity kadagiti para publiko alugan. Sigon kenkwana posible may pangato ti bilang iti 40% aging 50% kalpasan ti dua alawas. Kinunana daytoy ket depende iti Interagency Task Force for the Management of Emerging Infectious Diseases. Iti agdamaket na inget ti bilin ti DOTR kadagiti pasahero ken operators a kanayon da alagipen ti 7 commandments iti sidong iti new normal. Kabayatan na agtutuloy ti koordinasyon ti Land Transportation Franchising and Regulatory Board wenno LTFRB kadagiti lokal a gobyerno para iti panagbiyahe dagiti provincial buses nga sumurok ken rumwar iti Metro Manila.
Saan nga ilako ti gobyerno ti tagikuwa dagitoy tapno maadaanda iti pundo apang laban iti COVID-19. Daytoy ti imbinsa-binsa ni Budget Secretary Avisado ken impanamnaman na nga adda ti umdas a pundo tapno maituloy iti programa kontra iti COVID. Sigun kan kuana iti baet a naisingasing a mabalin a mailako dagiti assets ti gobyerno ket saan daytoy a paboran ti presidente. Kinunana nga iti agdama ket adda ti panglaan da iti pundo para iti panakagatang ti supply ti bakuna. Iti kanito nga agbalin nga available ti bakuna iti merkado ket manamnama a dumanon iti 20 milyon na katao ti target ti gobyerno nga ipaayan iti daytoy. Kabayatan na impanamnama ni House Speaker Lord Alan Velasco kadagiti senador nga awan ti pork barrel anay singit iti sidong ti 2021 General Appropriations Bill. Kagidan iti daytoy ket insapatan ni Velasco nga ipaayda ti kopya ti proposed budget iti Senado iti umay alawas. Imuna na target ti Kamara nga ipaay ti kopya ti final version iti Senado idi 1 Nobyembre 5. Ngam sigon ken ni Senate President Vicente Soto III, marigatan dang aprobaran ti budget eksakto iti timeline. Sigon ken ni Velasco gapu iti daytoy ket binaliwan dati target date inton October 28 tapno dagos a matalantan ti Senado iti proposed budget. May palagip nga naprobaran ti Kamara iti may katlo pa nagbasa ti budget idilaeng aldaw iti Biyernes. Agsagsagana meten ti Philippine National Police ang mangiwaras iti adua pulis dagitoy kapu iti manamnama a panagnato ti bilang dagiti saan a sumurot wenno aglabsing iti quarantine rules. Sigon kaniya Joint Task Force on COVID kan PNP Deputy Chief for Administration Lieutenant General Guillermo Eleazar, dakkel akarit kadakwada iti panakabaliw ti restrictions nga ruwar iti Interagency Task Force. May palagip iti baro a desisyon iti IATF mapalubusan a rumwar iti balay dagiti agtawad iti 15 aging 65. Nadakamat na anapatdag ti koordinasyon ti local government units ken baro nga estratehiya dagiti police commanders no kasano ang mapagtalinaed ti social distancing ken dumapay a pagalagadan. Napanawagan met daytoy iti publiko nga ganad ken kanayon da nga agsuot iti face mask ken face shield. Ikon konsidera ni Labor Secretary Silvestre Bello III iti panakaipaay ti subsidiya iti micro and small enterprises tapno mabaulan da nga yawat kadagiti empleyado dagitoy ti 13th month pay itatawan. Ngamin lawlawag na depende dayto iti nakasagana a pundo ken no addapay ti mailatang a pundo. Sigun ken kuana no bilang awan ti maramat a pundo ket mabalinda makikoordinar kadagiti lending facilities wenno banking institution. Imunay ti daytoy imbilin ti dole iti amin a kumpanya nga ipaayda ti 13th month pay dagiti empleyado sakbay iti aldaw wenno bulan ti Disyembre wenno inton Disyembre. Kinunana adagiti saan ang ma-qualify ang micro and small businesses ket mabalinda nga agutang iti bangko. Naipilay ti Kamara ti may sasingasing alinteg a Blockchain Technology Development Act nga daan panggep nga aramiden kas financial technology capital ti Asia ditoy Pilipinas. Sigon kini Albay Representative Joey Sarate Salceda, House Ways and Means Committee Chairman ti Blockchain Technology ket makatulong tapno natalged ti panaglabas ti impormasyon iti nagbautan ti duwa at terminal. Inlawlawag na makatulong matlang daytoy tapno saan basta-basta amahak wenno maala dagiti importante nga impormasyon ng runa ta dati may kabil a sistema tapno mapitiktaran dagiti may patpatulod a dokumento. Babaan iti blockchain mabawasan ti gastos iti panangipatulod iti kwarta ken dumapay a serbisyo mainaig iti kwarta ditoy pagilyan. Si Muko ti 10 maysa a miyembro iti Abu Sayyaf Group iti probinsya iti Sulu kaputa kayat dang agnumar iti social integration benefits manipud iti gobyerno. Dagiti si Muko a miyembro ti terorista ket tao ni ASG leader Mundi Sawadjaan ken Rudolon Sahiron. Si Muko dagitoy ken ni 110th Brigade Commander Colonel Antonio Bautista Jr. Sigon kini Joint Task Force Sulu spokesperson Lieutenant Colonel Ronaldo Mateo, dagiti returnee ket agtawan iti 24 aging 52. Kinunana nga insuko damat laang ti 7 nga assorted high-powered firearm.
Panatutuloy damag national pimusay ti duwa a balod ang nakalibas iti Basilan Provincial Jail Kalpasan ang makirinupak da kadagiti soldado iti 4th Special Forces Battalion sa Barangay Kabunbatay sa Bella City, Basilan. Iti report ti Western Mindanao Command mangisaysayangkat iti hot pursuit operations dagiti soldado iti natamaan da dagiti duwa a balod. Nilanan iti report alimaban dagiti balod kastamot ang napaputok da iti paltog. Tirinupak ket nagpaot iti 5 minutos ang nagresulta iti panakapapatay ti adua a balod ang nabigbig ada Nor Hasan Lahaman ken Batu Kusain Murag asumangsango iti kaso a murder. Na-recover iti encounter site ti maysa nga M653 rifle, maysa a caliber 45 pistol ken bala. Maudi adamag nasyonal nagpakdaar ti Western Visayas Medical Center iti publiko may naik iti peke nga RT-PCR test results nga agraraira ita sa Jay Iloilo. May basar iti report ti RT-PCR test results ket nakargaan iti logo ti Nasaong Hospital ken ti Department of Health. Mismo nga imparang ti Western Visayas Medical Center ti sample ti fake result no sa dino ket pinirmaan ti Managan, Arjen Sibal, Abigail Joy Postalero, Andres Miranda ken Pierre Laison. Sigon iti ospital saan nga empleyado iti Western Visayas Medical Center dagiti nasao nga individual. Kapoy ti daytoy ket kinidaw da dagos nga report ti publiko kadagiti otoridad no amuda dagiti mangipapaay iti palso wenno peke a resulta. MPBC, DCWT, OFW Updates. Intulok ti gobyerno asaan na maipasidong iti COVID-19 testing dagiti returning Filipinos nga agtawod kadagiti pagilyan nga adaan iti low wenno mid prevalence iti transmission iti coronavirus. Nailanad iti baro a pagalagadan nga enruwar ti Department of Health ano asymptomatic ti agawid a Pilipino manipod abroad ket saan daytoy a kasapulan a dagos a makwarantin a pagbaba na iti eroplano. Daytoy ket gaputa addan iti local government unit a pagawidan na nga ipasidong daytoy iti testing. Bayat a dagiti symptomatic ket kasapulan a dagos a may pasidong iti test ken isolation a pagbabada iti eroplano. Naamuan at rekomendasyon ket inaprubaran dagiti eksperto gaputa basit ti posibilidad ang makaptanda iti virus iti panagbiyahe dagitoy. Maudi adamag OFW saan nga apektado dagiti OFW sa Hungary. Daytoy ti maragawag ti Hungarian Foreign Minister. Sigon ken kuana dumaron iti 400 nga Filipino workers iti agtrabaho iti service ken engineering sectors iti naso pagilyan. Kinunana nga awan tinipadanon ken kuana an adaan dagitoy iti parikot gapo iti pandemya. Imputeng na anabaelan ti Hungary a protektaran dagiti mangmangged kontra iti pandemya tapno saan da mapukawan iti panggedan. Inayon na nga iti agdamaket na pintas wenno na saranta iti ekonomiya ti nasao a pagilyan. MPBC, DCWT, International News. Indepensar ti US tinaramid dagitoy nga airstrikes kontra iti Taliban fighters sa Kabul, Afghanistan. Sigon kaniya Colonel Sunny Ligit, panakangiwat iti US forces nga addu a sibilyan tiniraman iti naso panagatake dagiti Taliban sa Helmand provinces. Kinunana nga naramid dala ang ti umnong addang ng runa ta saan na napintas aganwat tin sayangkat ti Taliban. Imunan nga nakusaran ti Taliban ti US ang naglabsing da iti Doha Agreement babaan iti panangisayangkat da iti panagatake. Nalanad iti tungtungan ti US Taliban ang kasapulan a pumanaw ti foreign forces sa Afghanistan. Maudi adamag international kimaro ti marikritnan ni Palestinian chief negotiator sa Irakat kalpasan na nagpositibo iti COVID-19. Daytoy ket na confine iti maysa pagagasan sa Israel. Dagos daytoy netaray iti ospital manipod pagtaengan na sa Jericho idikilaat a kimaro iti marikritnana. Sigon iti Palestinian Liberator Organization na ipasidong ni Irakat iti lang transplant idi 2017 isut gapuna kasapulan ang matutukan iti salon at daytoy. Dita man iti pakabuklan ang detalye dagiti damdamag ita nga rabii.
Dapawan tayo ba na nagiti headlines iti damag lokal na tib-tib ken na ing-inget apan naka-implementar dagiti programa kontra COVID-19 nakiddaw kadagiti barangay officials ti Baguio City. Panang dutok dagiti amin na private ken public school city health focal person na isingasing ken Regional 1 Hospital Command Center may muntar dito'y rehiyon. Damag nasyonal posibilidad ang manunan pa iti kapasidad iti uneg ti jeep at adalan ti DOTR ken tagikwa ti gobyerno saan na may lako tapno makororda iti pundo kontra COVID-19. Damag OFW returning Filipinos manipod pagilya na basit ti kaso da iti COVID-19 saan na may pasidong iti COVID-19 testing ken iti Balasio Taaw. Airstrikes ti US kontra Taliban na idipensar. Nakadwa tayo iti Master Control ni partner Mark Molag ken ti pagayam ni Jennifer Balasit Kusisi para damdamag 5:40 evening edition. WT 540 on your radio. You can treat every sickness, every disease, and every ailment to mineral deficiency. Ayon kay Dr. Linus Pauling, katulad ng goiter, kulang sa iodine, osteoporosis, kulang sa calcium, anemia, kulang sa iron.